Makkeda yakko mega persoalatta, mega masalahta, banyak kendala yang kita hadapi, maka solusi terbaik yang harus kita lakukan adalah pakanjaki sempajatta. Ko cia paja serrang, masessa paggalungnge, harusnya pakanjaki sempajatta. Aja na tuli jamai-jamai iyaro jama-jamatta ro na de to massempajang, pina serrang itu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni maina to pada syukur maraja sesena Puangnge, nasaba fammase simatana ritu loni maneng, nasabari ri subuh mabbarakkaie, di subuh Jumat engkaki ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, dan alhamdulillah engkata ritu pura papole sempajang subue nasibawai berjamaah. Mammagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala engka natarima lempu sininna ibadata, lebih khusus sempajang subutta iye, sehingga mancaji laleng natu pada salama ri lino makkotoparo mupa ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Salama dan pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja mabbere petunjuk lao ri idi sebagai umma'na, sarekkoammekki pada engka matinulu papole deceng, matinulu papole pakkasiwiang ibadah, sarekkoammengngi pada engkaki masennang tu ri bo'na lino makkotoparo matu ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh dirahmati oleh Allah. Sekarang ini adalah bulan Rajab. Ya. Dan selalu kita berdoa kepada Allah, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Ipuang, pabbarakka ritu atuo-tuongetta ri uleng Rajab nennia ri uleng Sya'ban. Ya. Yakko ipabbasa Ogi uleng Rajab, yakko bahasa Arabna Rajab. Ya. Wa ballighna Ramadan. Ipuang, tapakkaratte lalo ritu umurutta untuk lolongeng uleng Ramalang atau gangka uleng Ramalang. Selalu kita itu baca. Kurang lebih insyaallah iye duampuleng tuli baca paddoangengnge. Ya. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala natarima ritu, naengkaki wedding lolongengngi uleng Ramalang insyaallah. Ya. Nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala narekeng disi-disingeng. Ya. Kemudian di dalam bulan Rajab ini tentu Kita pahami secara bersama bahwa engka peristiwa yang sangat luar biasa terjadi, yang sering kita dengarkan, yang sering kita baca, iyanaritu peringatan, iyanaritu peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang ingin saya sampaikan ri tujunna iye Isra Mi'raj e, makkeda inti daripada Isra Mi'raj itu adalah untuk lo tarimai yasengnge parenta sempajang. Nah, sebelum terjadi peristiwa Isra Mi'raj okko ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu didahului dengan berbagai cobaan okko alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Banyak masalah. Mega kasi ritu tuju-tujui Nabitta sallallahu alaihi wasallam riolo de'napa ipammirajai. Saisana ritu mate keluargana, mate amurena, mate bainena. Abu Thalib sibawa Khadijah. Engka riwayat makkeda tellungessomi purana mate amurena, mate si bainena. Nah, coba naro kapang ko sikampotta ro, engka si mabberekkada. Nasai manu-anu nasai ero. Nappi tellungesso dua ni mate. Makolla-kollai kapang, nulle manu bolana. Dan seterusnya. Ya. Engka to makkeda tellumpuleng. Ya, tellumpuleng purana mate Abu Thalib, mate ritu Khadijah. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, pada saat itu Nabi engka ritu dalam keadaan sangat bersedih. Magi nasaba iyana dua tau maladde mempaiwi tempona maddakwah menyampaikan ajaran Islam pada saat itu. Dari segi keamanan, iyanaritu pangutta Abu Thalib. Dari segi pembiayaan, Khadijah. Nabiayai iyaro Nabitta maddakwah sampai ke agama Islam. Jadi di situ sangat bersedih. Nah, sehingga Puang Allah Ta'ala melo ritu napattedde sara ininnawana itu Nabi kaminang napujie, itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gangkanna itu di Isra Mi'rajkan. Dan di Isra Mi'raj itu, ipatarimaiwi sempajang lima wattue. Apa hikmahnya, Bapak Ibu saya muliakan? Makkeda yakko mega persoalatta, mega masalahta, banyak kendala yang kita hadapi, maka solusi terbaik yang harus kita lakukan adalah pakanjaki sempajatta. Ko cia paja serrang, masessa paggalungnge, harusnya pakanjaki sempajatta. Ajana tuli jama-jama iyaro, jama-jamatta ro na de'na to massempajang, pinda serrang itu. Banyak sekarang gagal panen sekarang ini. Ada yang naik itu di Facebook, di daerah Sidrap itu banyak sekali. Kering, marakko asena tau. Ya. Padahal riolo-riolo yakko uleng-uleng makkoni, de'na. Tina barempeni bosi. Ya. Mungkin hadirin yang saya muliakan, terlalu banyak pelanggaran manusia sekarang ini. Tegani tu de' nassempajang, kegani de' nassukkuru, kegani dosa laingnge. Ya. Jadi solusi yang harus kita lakukan adalah pakanjaki sempajatta. Insya Allah persoalan-persoalan itu akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, permantap sempajatta. Naiyakia hadirin hadirat, aja na idimi bawang tomatoae pakanjangi sempajanna. Aja na idi tomatoae pakanjangi berejamata, sementara iyaro wija-wijatta anakta de diperhatikan tu sempajanna. Banyak orang hadirin saudara makanjani sempajang tapi anakna siare-are kallolo de nassempajang dia. Siare-are itu anakna makkunrai de nassempajang. Dan yang paling menyedihkan adalah de nengka nasuro massempajang. Mungkin karena dasar itu nafuji anakna. Wedding jaji nasaba maladde ritu nasayang wija-wijanna. Tapi sesungguhnya, iya ku ifuji anakta, mesti tu maladde perhatikan tu sempajanna. Iya ku isayangi anakta wijatta, mesti ritu ijagai sempajanna. Selalu dikontrol. Iya ko parellu tu disuruh mabberjamaah ko masijie. Iya. Terutama ko subuh, teddui anakta. Bangunkan anak-anak kita untuk melaksanakan sholat. Aja lalo nengka makkeda, "We, wammasea ladde kasi anakku ko subuh, teddu sipija-pija matanna, melo mopi matinro, motoni." Harus kita berpikir makkeda, jadi tabe yakko subuh misalna, tangnga-tangngai tappana wija-wijatta. We, masolangi anakku ko de nassempajang. Pasti ta maranaka matu anakku ko de nassempajang. Apa tabe, iyena de tu massempajang, musti ta makiranaka. Nasaba nangakuiwi matu lise'na ranaka iya kuitanaiwi. "Ma salakakum fi saqar?" Hei, agamana jitu nassabari nangka kuttama ranaka. Manengka engkaki kotu monro. Nengka suruga makanja, manyameng yonroi. Aga naseng? "Lam naku minal musallin." De to massempajang kasi. Ampai engkaki koe ranaka. Pa de to massempajang. Jadi narekko de to massempajang, pasti tama ranaka. Nah, iyanaro nassabari parellui tangnga anakta tappana. We, garetta-garetta'na anakku iye. Tapi ko de nassempajang, mau matu tappana. Iya ku yaddemperangi tama ranaka. Jadi itu matu tekko patama ranaka, yaddemperangi. Iya, de najokka tu dilemparkan masuk di dalam neraka, yaddemperang mettoi. Bara nalolongeng tu peddinna, sussana, nennia sessana, okko lalenna ritu ranaka. Harus kita berpikir. Tatangnga madeceng itu tappana anakta. We, ko matinro tuttu'mi anakku de nassempajang. Mau matu tappana. Namupi koga cantikna. Namupi koga kanja'na tappana, hangus nanti itu. Hancur itu. Namu bukunna nanre to api. Itu harus kita berpikir. Olehnya itu perlu diperhatikan. Aja tapalaba-laba anakta de nassempajang. Ya. Dan bahayanya, yakko de nengka iperhatikan sempajanna, de nengka ipudangi, de nengka ritu yobbi, idi moto tu matu natuntu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Bapak, magi de nengka tau tatedduka yakko subuh biasa ko ri lino? Made tapatudangnga, made tasirangnga uwai, bara motoka masija. Nah, jadi itu. Ayene kelebihanna narekko engka anakta mappesantren. Iyako pale de rulle dimampi sempajanna anakta, masukka di pondok pesantren. Nasaba okko pesantrengnge diasramakan, ijagai sempajanna 24 jam. Appammula sempajang subuhna ijagai, sempajang lorona ijagai, sempajang assara'na ijagai, mangaribi, isya, semua dijaga itu, dikontrol itu. Ini kelebihannya, hadirin saya muliakan. Sehingga kalau misalnya terbiasa di makkoro, wedding itu alena na matu jagaiwi sempajanna. Itu penting, hadirin saya muliakan, kita pikirkan anak-anak kita semua, ya. Cocok ni di tomatoa, alhamdulillah, syukurukini makanja ni sempajangnge. Makanja ni itu berjamaah, tapi anakta. Apalagi ko engka tona menittutta, menittu tu penting to. Apa biasa tu ko menittu dega massempajang. Nah, apa biasa engka matua matau ko menittunna. Padahal ko engka-engka cedde ero menittunna, ude memang. Dena lipudangi. Asa matau kasa dipudangi menittu lo massempajang. Ya. Padahal, hadirin saya muliakan, kalau kita sampaikan, itu adalah bentuk kasih sayang kita sebagai orang tua kepada anak-anak kita, kepada menantu-menantu kita. Eppo-eppota ijagai sempajanna. Dan itu perintah. Maka di Puang Allah Ta'ala Quran malebbi, "Wa'mur ahlaka bis sholati wastabir 'alaiha." Assuromi sempajangnge okko keluargata, wija-wijatta, eppota. Wastabir 'alaiha, harus kita bersabar. Bettuanna sabbara, pa iyatu naulle mannennung sempajanna matu wija-wijatta, nasaba magi tu melo pejampangi. Subuh-subuh, setiap subuh harus dibangunkan. Itu tantangan sebenarnya. Makanya Allah mengatakan, "Wastabir 'alaiha," sabar apa tu najaji tu. Nah. Kemudian biasa tu anak-anak, de nasisemmi teddu tappa moto, de biasa tabbika tellu nappa moto. Ya. Pura teddu leusi, ya. Leusi teddu, moto muci nappa, repasi. Ya, dalle makanja tu danna. Ya. Ini tantangan. Makanya Allah mengatakan, "Wastabir 'alaiha." Sabbaraki. Bettuanna, iyapa naweddikki tu berhasil didik anakta, jagaiwi sempajanna, iyako sabbaraki. Bettuanna, de to paja. Iyako depa nannennungeng sempajang essoe, bajai surosi, sangani, dan seterusnya. Nah, kemudian Bapak Ibu, iyako makanja bateta jagaiwi sempajanna wijatta, keluargata. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La nas'aluka rizqan." Aja na maladde mufikkiriki dalle'mu, dalle'na wija-wijammu, dalle'na ritu anakmu. Bettuanna de ko massempajang mui wija-wijammu, aja mufikkiriki ladde ro makkeda aga ro matu nanre ko mateka, ko usalaini, de na gaga. Jangan. La nas'aluka rizqan. Bahkan makkeda Puangnge, "Nahnu narzuquka." Kami yang akan memberikan rezeki kepadamu. Jaji maneng asemu, de na marakko tu, ko makanja maneng sempajangnge. Jaji balu-balummu, jaji dangkangetta, dare-daretta, iyako makanja ritu sempajangnge. Nasaba Puang Allah Ta'ala majjanci. Iyako Puang Allah Ta'ala janciki harus terlaksana itu. Bettuanna pasti terlaksana, pasti seperti itu. Iyako makanja sempajangnge. Makanja sempajangnge wija-wijatta. Puang Allah Ta'ala passadiangngi dalle masagena untuk napake tuo ri lebo'na lino. Puang Allah Ta'ala makkeda iya. Nah. Engka seddi ulama yang bernama Abu Jadal Haq asenna. Ya. Berarti ko makkedaki Abu Jadal Haq, anakna Ana, na iyaro itella Jedel Haq. Yakko abu, ambo, Jedel Haq, berarti ambo'na iyaro Jedel Haq. Ya. Iyanaro idi Ugi ipake tu iyaro asengnge. Nah, misalnya, saya minta maaf, misalnya ko tette terkenal maka tette Ambo Lagu, nah, tahu, berarti engka anakna itella Ambo misalnya. Itu ipake tu di Ugi makkoro abu. Cuma ambo ini ipake. Ambo, nah, biasa tu tauwe anak pertamana. Ya, anak pertamana yala iyaro asenna. Nah, termasuk Ambo Nai, ya. Ambo Nai. Ya, terkenal to, ya, Ambo Nai. Orang Bone itu luar biasa, ya. Ya. Itu sudah dikenal di mana-mana itu, ya. Ya. Aga iyaro Abu Jedel Haq. Suatu ketika di malam hari, purai massempajang Isya, kembali ke rumahnya. Tempona lettu ri bolana iyaro Abu Jedel Haq. We, matinro manenni anakna napolei. Makkutanai okko benena, "Mama, purani ga massempajang ananae?" Makkeda benena, "Ai, de'pa, Bapak." Naseng mage, naseng iyaro nakasi liwa lewasenna malupu melo manre degaga makan, jadi uhiburi. Saya alihkan perhatiannya, ucaloi. Bare ritu engkai matinro masija. Ayo no kasi namatinro, de'pa nanrero. Makkeda Abu Jedel Haq, "Teddui anatta massempajang. Teddui. Padepa tu napura massempajang Isya." Makkeda benena Abu Jedel Haq, "We, pikkuni Bapak, yakko iteddui kasi, malewasa tu melo manre na degaga anre." Jadi iyaro benena tuli anre tosi napikkiriki. Iyaro lakkainna tuli sempajang napikkiriki. Napudangngi benena, makkeda, "Mama, saya ini sebagai orang tua diperintahkan oleh Allah untuk suroi massempajang ananae. Persoalan rezekinya Puang Allah Ta'ala matoro." Bettuanna ada pakanjaki jagainna sempajanna wija-wijatta. Itu dalle'na engka tu matu pole sesena Puang. Teddui anatta massempajang. Jadi dengan berat itu perasaan istrinya, loni kasi nateddu anakna untuk moto massempajang. Oto kina massempajang. Depa tu pura massempajang, pura matinro na. Moto anakna. Gangkanna massempajang iyaro anakna. Setelah massempajang iyaro anakna, tiba-tiba hadirin saya muliakan, engka tau makketto-ketto pintu. Naketto ero pintunna bolana ero Abu Jadal Haq. Persis purana massempajang anak-anakna. Nabukkani itu pintunna bolana, apa yang datang di situ, niga tau pole, seorang yang kaya, tiwi anre loppo. Tania anre biccu, anre loppo. We, kanja'na nanrewe pakkanreanna ritu nabawangi iyaro Abu Jadal Haq. Napudanni makkedae, "Tabe, kae nase pabbereku idi." Ya. Makkedai iyaro Abu Jadal Haq, "Pikku cara mana tapa engkaki nase manu? Engka onna tuanaku, na de najaji nanre." Apa biasa tu engka tu tamu biasa tajeng, ya. Ala dena nasempa. Dena nasempa manre kasi. Ya. Immagi masekeng ladde iya. Gangkanna de nanre iyaro. Anu ifassadiangngi iyaro tamunna ero tau ero, tau sogie. Sehingga mannia lalenna atinna makkeda, "De, meloka mabbireng iye anrewe, kegi-kegi matu monro leppang ajeku, okko toni ero mabbireng." Jadi dia keluar dari rumahnya itu Abu Jandal Haq. Tiba-tiba magi naseng de wisseng makkeda pekkogi carana, de ulle asenna salaiwi iyaro yolona bolana iye tau malliwaseng yolona. Di situlah dia berikan, hadirin yang saya muliakan, makanan itu, gangkanna nanreni kasi iyaro anakna Abu Jandal Haq. Makanan yang diberikan oleh seorang orang yang kaya, rimunri purana moto massempajang, rimunri purana matinro, luar biasa. Inilah yang dikatakan, "La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka." Kami yang memberikan makanan. Ya. Pokoknya berarti ya, ku makanja sempajatta aja taragu. Allah itu yang akan memberikan. Ya. Ya. Jadi, sininna tu malebbi ke hadir. Itu sholat. Jadi, sempajang itu menyelesaikan persoalan sebenarnya. Ya. Nah, jadi itu penting diperhatikan supaya semua kendala-kendala kita harus itu bisa dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itu sempajang. Nah, itu makkeda Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Naiya sempajangnge paggoncinna sininna decengnge, deceng lino, sempajang paggoncinna, deceng akhirat, sempajang paggoncinna. Semua adalah sholat. Ya. Dan iya ko makanja sempajang tauwe, insya Allah tidak akan tersesat hidupnya di dunia, apalagi mati sri murid mata. Seorang ulama mengatakan begini, selama iyatu tauwe nissemmui yasengnge kiblat, arah kiblat, tidak akan tersesat hidupnya di dunia ini. Ya, bettuanna ko massempajang, sujudmu, rokokmu, iyatu tauwe de tu na manrasa-rasa tu ibu na lino. Ah, jadi itu jaga sholat. Ah, jadi itu. Kemudian ajarkan anak-anak kita, ya. Jadi ero ko meloki suro anakta massempajang, ipagguru massempajang, aja ni suro bawang. Tapaggurui. Pikku carana roko, pikku carana sujud. Tapi saya ingin menyampaikan ini sujud, ya. Terutama di urane, yakko sujuki tasorong-sorongi jolo songkota le munri. Oke. Aja na to sujud makko. Kemudian aja lalu tasujuki songkota. Kapa tasujuki songkota, de nassa sujudta itu. De nassa. Nah, saya perhatikan masih ada beberapa jamaah ta nasujuki songkota. Iya. Nah, jadi tasorong-sorong cedde, kalau kita massempajang. Sorong-sorong minre. Taparessa, iya namanya ki massempajang, taparessa songkota. Malah kita itu di As-Salman, di Pondok Pesantren As-Salman itu, iya namanya lo mabbere jamaah itu dipudang, "Hei, songkota, hei, songkota." Tuli pakkoro. Apa mega anak tuli makko mati massongko. Biasa kada magai. Napuji metto yang gaya makkero atau bagaimana. Tapi itulah tugas kita selalu, "Hei, songko, pakanjaki songkota." Makanja motoro kapang idi. Okko mesti pajar. Ko meloki marima tabe, yang bertugas misalnya, tabe songkota, hei, ingerre songkota, ingerre songkota, ingerre songkota. Nah, bettuanna soro-soro cedde songkota menre. Aja tasujuki songkota. De nassa sujudta tu. Ya ko de nassa sujudta berarti de nassa sempajatta. Sia-sia bawammi. Nasaba koe sininna tu maccinrolai ko kedo-kedota, de maneng nawedding dionroi sujud yase'na. Sininna, termasuk bangsana iya. Iya ko misalnya mallebbai la yolo, kemudian sujuki yase'na, de nawedding. Karena ini adalah mengikut ke gerakan kita pada saat kita sholat. Ya. Nah, iyatu nassabari di makkunrai terutama, iyako sujudki, Ibu, aja tasorongi la yolo botto peta. Tasujuki tu? Ha, de' nawedding sujuki asenna botto peta. Naseng mapale sujada e. Oh, sujada itu beda. Iya ko sujadata, nah, de' naccinrola okko kedo-kedota. Tudakki tette konronna, tettokki menre okko motoro onronna. Jadi, de' naccinrola. Tapi ko botto peta, songko'ta aja memang mappije. Jadi itu penting tabe, ya ko massongko'ki di uranewe, ko meloki massempajang tasorongi ritu menre. Kemudian tabe, iyaro ko sujuki, Pak, aganna si agatta sitongenna ipasuju ya. Iya tu ko to suju, alinroi pasuju, tani ulue. Iyaro de'e natuoi wilua, iya ripasuju. Okkoe, iya ipasuju e. Tani okkoe. Bukan kepala. Taniro nonroe asenna, natuoi wilua ipasuju, iparape okko lantai e. Tapi ini, iye. Ditambah sedikit hidung. Jadi makanja tu sujudta yakko rapai ingetta. Ye narapa ingetta, insyaallah pasti ye makanja sujudna. Pasti makanja sujudna. Tapi ko de narapa ingetta sujud, nah, wedding jaji tengnga ulutta tu tapasujud. Tengngana tu ulutta sujud. Tapi ko tapasikonta iye ingetta sibawa lantai atau sujada, insyaallah makanjani tu bateta suju ye. Nah, tapi itu tadi, songko'e perlu diperhatikan. Ya, aja disujuki songko'ta. Nah, dan yang disujuki itu kan nanti min asari sujud itu, bekas-bekas sujud itu kan nanti terlihat dari ini, dari dahi kita ini. Mabela mupi matu massianni, we, alhamdulillah, tau tete haji ya. Seri munrinna matu Puang Taala, maccahaya je alinrota. Tania tengngana ulutta maccahaya. Saba iya ripasujue alinroe. Jadi tabe saya ingatkan karena saya itu selalu pantau, saya diperhatikan, supaya betul-betul cara kita sholat itu bagus, ya. Nah, tahindari ero isujuki songko'ta, songko agi-agi. Ya. Mo songko baru. Ya. Songko mallebu, songko pute, songko bolong. Ya. Itu dihindari. Songko cella, umpamanya itu pas songko cella apa? Ada itu ustaz kita itu di Sidrap, ya, Ustaz Haji Hamka itu selalu pakai songkok merah, songkok cella. Nah, itu beliau, ya. Jadi situ malebbi ke hadi itu penting, yakko sujuki, ya. Ya, itu. Kemudian aja taparapa sikkuta. Ya, okko lantai ko sujuki, mesti tarakka tu sikku e narekko sujuki. De nawedding sirapekeng lantai ko sujuki, harus yakkaro sikkuta menre yakko sujuki. Itu yang bagus. Ya. Jadi itu diperhatikan, ya, diperhatikan. Aja na sesuai selera aja. Ya. Nah, kemudian tabe terakhir saya sampaikan juga, iyaro posisina ajeta ko massempajaki, ipangolo lo Ka'bah mallempu makko ajeta la yolo. De nakko ya, apa mega tu tau massempajang makko ajena. Ya. Berarti yakko makko ye, de tu nangolo lo Ka'bah, mangolo rijang ceddi. Rijang ceddi. Mangolo lotang ceddi. Harusnya begini. Tapi biasa tu memang ko pertama-pertama, manu ki seddi tu, ya kata-katai, Pak. Tapi kalau sudah terbiasa itu, akan mudah bagi kita itu lakukan. Jadi, ko massempajaki aja takko santai ladde ya, ipallempu makko. Ya, ipallempui. Ya, itu ko tettokki massempajang. Sijakka palaongenna Qur'ane. Ya ko makkunrai sirapekeng. Jadi itu idi makkunrai ko tettokki, malaki jiji, malaki onrong, iparapa ajeta. Ya Qur'ane sijakka palaongenna. Ya, sijakka palaongenna. Baik ri wettu tettotta, ri wettu rokokta, ri wettu sujudta, sijakka-sijakka maneng tu palaongenna ko idi urane. Ayapu makkunrai sirapa-rapakeng maneng, tettongi sirapakeng ajena, roko sirapakeng, sujud sirapakeng ajena. Nah, itu aturannya. Itu bedanya antara laki-laki dan perempuan pada saat dia melaksanakan sholat. Jadi, saya kira itu yang kami sampaikan pada kesubuhan hari ini. Mudah-mudahan bisa menjadi perhatian pada kita semua dan bisa kita praktekkan, ya, dalam pelaksanaan sholat, terutama supaya betul-betul iyaro sempajatta sah secara aturan, ya, sehingga betul-betul kita mendapatkan pahala yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko pada takkongka mupa sala-salang, batena, dena marigaga siparingerangiki, aja lalo nengka macai, iya ko iparingerangiki aja. Ya, itu adalah tanda kasih sayang antara kita jamaah. Nah, itu makanya, "Hah, oke, kukudakka." Nah, dia. Aga tu missengi ko, woi, dena wedding, ya. Pura magguru tau, ya. Nah, dan seterusnya. Tapi cara tawa kudangi pakanjaki toi. Itu tu macuala, macuan tu, kunu tu pati massempajang. Oh, dena wedding. Ya, artinya pakanjaki tabe, engka taro tau naik. Jadi, pakai cocok dan seterusnya. Ya, wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.